Amihem lunggel uva asuhto le asuhto thei tapouve. Ajeh chu keima Hatchungnung na Pathen u hi atheng kahin. Hiche thu jong hi vannoi pumpi a dinga lekhabu kapeh a jong akiseijin. Ahinla nanghon tuni in hiche kahung vil nau hi, nanghon nei hetthem na diuva, na lungsung uva hetthem theina lhagao jong kakhumpi uva. Hiche a kona chu tunia ka o hi, hingjing Hatchungnung Pathen keiya kona ahi ti hi nahetchen u ahi. Hichun nangho mi hampha nahiuve. Ajeh chu napu Abraham gamtip losah jong chu keima kahi. David galjona pipa jong chu keima kahi. Daniel umpi dinga vantil sola jong chu keima kahi. Cross a ngailutna nalhatdoh u jong chu keima kahi. Tun lhagao khanga, lhagao a nahung vil uva, o a angailutna kamchanga nahoupiu jong keima kahi. Atahsan lou hon, vannoi a dinga thu kapeh ho jong najui dih pouve. Nangho, nachondan u le nakhandan uvin jong, hiche vannoi a dinga thu kapeh ho jong, nangho a konin jong neh thei ding khatcha um deh poi. Ahin tunia lhagao a kahung vilna jong hi nanghon nataitom uvin. Hiche hi nanghon tahsa lunggel a nasuhto uva, nahet theina diuva kahung vil u ahipon. Cross a ngailutna sangtah a nangho kahung huhdoh nau, hiche kipana nahet theina diuva keiman ocheng tah a kahung vil nahiuve. Amen. Amen. Ngailutna ochenga kahung vil uva kakou nau, alhem hen nati jing nalai uvin jong, keiman kangailutna, keiman kangailut nau hi achul thei deh poi. Ngailutna o a kakou jing nalai nahi lou ham? Ahinla nangho atahsan ho jal in, nachung uva lhung ding phattheina kakitepna ho vang hi ladoh pong kate. Khangson, khangson, khangkit, khangkit geiya jong, nachateuvin hiche phattheina hi ahin sim teitei diu ahi. Nagalmite toh nakikah uva jong, kalhen kachate nahiu jong nakihet thei tauve. Tuni chana thil lhung thilsoh a kona hi nakihetchen thei nailou ham? Natou taute.